Gel jingin nungainu. Hello guys, tunin nabonchauvin nikho pha kahin bol kit uvin, naboncha kit uvin o. Tunia hi video in sem diu chu ipi ham tile, tunia hi hiche video chun theikhu khang ahin na, kei get mai uva hi theikhu khang kahin. Tunia hi thei hi kan lo ahin na. Chulai a hi pipe a hi kakoi tauvin chang hin na, ajou lou tah in vet diu ahin. Hichu kahin lukhom nau, kahin lukhom na ho neo neo ho kan kap ding ahin chule kaloite ho ahin, chule katute ho, kanaote ho ahin na. Ne dingin jong kakou in na, amaho jong hung uvin. Chong chu ina vet khom diu ahi ong, kakimanchahna neo neo ho na veu te. Chu hi hin na thei ho cha. Tong lai han tong as na kichai din nang ni vang. Hung pan pan hanai ta. Lalneo he, Lalneo. Loipa Lalneo le anaopa ti di ham, apa neo cha ti ham te he. Apa neo cha ti ham. Napa neo cha ti ham ma chu. Apa neo cha ti hin ka ginmo tho chu. Ka lim ka vet le kilou thim uva na. Na chen de ta na. Nge le kho he na. Nangni jong damsel hen le, si hen le. Loite ni hi chigu da nei tan, ei jong le. Ani damsel mai hanin lang. Thei kilou a hung han ahin na. Ka status a thei adu du tia ka koi le mani jong. Kipah tah hung kilou han ahin. Pi jong le amu khang ni um mai thei uvin na ji chu. Mani hi mi popular tah khat ahi hanin na. Adih sala sian jona kai ho chen na het diu hin. Ji chu mani hi sei banga chu mi bol thei tah ahi hanin na. Tua hi mani bullet a hi in lang chu nan dei ta in. Koi pen in toh lan diam ti jong chu na vet nom diu hin na. Ka diu te. Chule keiho in lang ahin na. Chule houin. Chulai a chi su le grandpa office sei tai. Grandpa office mai chan a step um khu in kal to le lai houin um in. Houin sa chan hi keiho in nei tai na. Che. Koi tabang adu nam va le hung uvin lang thei kichai kah in na. Tu season hi thei um lai tah hi. Hung uvin na kisih lou diu hi na. Tuni date 30 ahi in. Jing 31 ahi in. Chule lha thah ahi tan na. Lha thah a date 1 chan ho phone hung uva le um ham ham ding. Chi kal vala chan hung uva le um lou rei tai na. Hung zoom lou ding. Mangpha u te na. Bye bye. Mangpha te to. Ole, ole. Ole, ole. Ole. Khaile, khaile. Loi te na chi han tan na. Hai, hai. Ni sai. Nop nai bou ve na. Ni hao hin ko ti ya. Ni hao hin. Mamang na vet nom diu ka tahsan in. Mamang. Eh, kani chapa mamang. Ka ho, golhang, golhang melhoi tah khat. Mamang, mama. Amang le amang ti, amang le amang ti kalan e. Amani jal a subscriber khat beh ni beh kamu lou le o. Amani fans nam kha le subscribe vin lang o. To hi thei khu khang hin. To hi. Tai ka lu va. Ngai ka koi jiu hin. Phung chu na mu diu ka tahsan in. A hoi mama jing in a lin in na. Tunin jong, Jenung phai a cheng, ka u chu Chongte jong, aloipa ho hung uvin na, kin a hung uvin. Kin a houbung upa dammo jeh a chu hung vil uva hung vet lha u hin na. Amaho houbung jong, Jenung phai, ECA, houbung ten jong hung vet lha u hin, chutoh kilhon a chu. In a hung phah uva, amaho jong, in langa nei ding tah chu themkhat puhsah u hin na. Amahon jong ani neo uvin tin. Kipa mama jing in. Ita thei ga nei a, i sopi hing kom na. Loi le loi le pai ho. Ani thei dinga, na hung u jong kipa um in. Inei nei hi, ineh khom jel jel a le hin. Abana jong hi Pathen in aga hi, ahoi cheh cheh in ahin sem jel na. Inei bou ho hi, ichep ma, eima ding bou a ikikoi a le hin, pung thei pon na thil ho jong hi. Ihung phong phal mama le hin. Ipi lampi hijongle inei bou ho hi apung jing e, ti chu. Hetna belap knowledge sa kikoi diuvin kadeisah in. Ipi jongle video hi kap nom nalai jongle kap ding tam behseh in na. Hijeh chun hichan hin ngau tin. Dama video ikimu kit kah seuvin. Boncha keuvin. Damsel uva na. Hichan hin chai taute.